Mayenne ki lé o lavoir, Mayenne ki nétoy son linz konm dan tan lontan. Zordi, nou na la mashine, nou na asouplisan, nou koné pi tousala, in, mèm si i égzis ankor kèlk lavoir. Mayenne. Alor, dan tan lontan, lavé de savon, la, té nétoy avèk koton mayi, an fèt. Lavé poin bros lavé. Non, lavé poin bros lavé. Nétoyé koton mayi avèk lé fèy boi noir. Alor, lé fèy boi noir, an fèt, sé sa, in ? Oui. É a koi i sèrvé lé fèy boi noir ? Boi noir. Lé fèy boi noir, i sèrvé pou froté si le linz, pou tiré lé tash, lé transpirasion ki arivé pa tro tiré. É lé grin brinzélié, parèy. I krazé dan le linz konmsa, pou tiré lé tash. Lé fèy papay osi, i froté le linz avèk, parske lontan, lé poin de mashine, lé poin lo de javel, lé poin tout savon an poud, tousa. É lété vréman éfikas, tout se bann pié de boi la ? Oui, ni alé lavé dan fon la rivièr avèk nout paké de linz, ni ramasé nout paké de fèy boi, ni porté avèk nou touzour. Dan fon la rivièr pou nou froté nout linz, anfin, pou blanshi le linz. Épi dékrasé le linz osi o solèy, in. É an fèt, la, nana in lavoir, la, sé ke lé jan ézé, an fèt, ke lavé le lavoir shé zot avèk in rosh lavé si lakèl moin lé asiz, la. Non, lé jan ézé lavé pa de lavoir. Lavé in rosh lavé avèk zot bandèz. Zot i mété dolo dedan épi zot i lavé zot linz.